Tam sim no kuv qhov muag muaj kawg tab sis kuv qhov muag tsis pom kev lawm. Yog maj dhau ces mus ua ntej seb. Cas tso tau dej muag tsis nrau thiab ne.ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາມີນັກສຶກສາພິເສດມາຮ່ວມຮຽນນຳພວກເຮົາເນາະ ຈັ່ງຊັ້ນເຮົາກໍໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືເພິ່ນແດ່ເນາະ. ເອົາ ເຂົ້າມາ. Cas tseem yog niag tso tau qhov muag no thiab ne. ເອົາ ສຳລັບຮຽນມາມື້ນີ້ມີຫຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈ ສະເໜີຖາມເນາະ ສະເໜີຖາມອາຈານ ມີບໍ່? ບໍ່ມີ. ບໍ່ມີ. ຖ້າບໍ່ມີ ອາຈານຊິມອບວຽກບ້ານໃຫ້ ແລ້ວສົ່ງໜ້າມາສົ່ງອາຈານ ອາຈານຊິແບ່ງກຸ່ມໃຫ້ເດີ. ໜຶ່ງ ສອງ ຜູ້ໃດຢູ່ເລກ 1 ຢູ່ກັບເລກ 1 ເດີ ຜູ້ໃດຢູ່ເລກ 2 ຢູ່ກັບເລກ 2 ເນາະ. ໜຶ່ງ ສອງ ອັນນີ້ຢູ່ເລກ 2 ນຳກັນເນາະ ອັນນີ້ເລກ 1 ນຳກັນ. ເອົາ ຜູ້ໃດຢູ່ເລກ 1 ຍົກມືຂຶ້ນ ຈັບກຸ່ມກັນ. ເປັນຫຍັງ ຢູ່ນຳກັນເດີ ຮຽນນຳກັນເດີ. ອາຈານ ນ້ອງເຮັດນຳລາວ ນ້ອງເຮັດຜູ້ດຽວ. ບໍ່ຊັ້ນເຮັດຜູ້ດຽວໄດ້ກໍດີເນາະ ໃຫ້ນ້ອງນີ້ໄປເຮັດນຳຜູ້ນັ້ນເດີ. ເອົາ ຈັບຄູ່ກັນ. Cov tus no qhov muag no pab tsis tau yus ua dab tsi li, yus mam ua yus xwb. Nyob zoo hauj ywg, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Nyob zoo, kuv hu Yim Kas Nyas no, kuv nyob xeev Xus Npus tuaj. Phooj ywg nej tus npe hu cas, npe hu cas? Kuv lub npe hu Kham Laj, kuv nyob rau Muas Dej Kham Xais tuaj. Ua li nej pem tsev neeg mas? Peb muaj peb leeg. Npe hu cas no? Kuv hu Kib no, nyob rau sab Xeev Nwam tuaj. Kuv hu Xais Xuaj, nyob rau Peb rau sib paub na. Phooj ywg, es lwm hoob na koj yuav pais qhov twg ntxiv os? Kuv xav tias kuv yuav pais nram Xoob Nus no. Li ntawd ces peb mam li xa koj pais los laib mas. Yog mus ces peb mam coj koj mus os. Li ntawd ces ua nej zoo no na. Tsis ua cas. Nej tseem ua dab tsi? Tus phooj ywg mus nram Xoob Nus no peb xa tus mus nram tiag. Es koj tsis pais koj nyob nram peb os? ສຳລັບຊົ່ວໂມງນີ້ເຮົາໂຈະສ່ຳນີ້ເນາະ. ອາຈານໃຫ້ວຽກບ້ານມື້ວານນີ້ເຮັດແລ້ວລະບໍ່? ຮຽກມາສົ່ງ. ຂຽນຊື່ໃສ່ຢູ່ບໍ່? ສົ່ງແລ້ວບໍ່ມື້ນັ້ນ? ຮະ? ສົ່ງແລ້ວ. ບານນີ້ເຮັດຄັກແນ່ເນາະ ເພາະວ່າມີຄວາມຮັບຜິດຊອບນະ. ຄັນບໍ່ສົ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຄະແນນເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ. ໄປພັກຜ່ອນ ຄືນມາຢ່າລືມການບ້ານເດີ. Kuv lub npe Sov, yog qhov muag sau rau nws daim npia npab thiab ne. ມື້ວານນີ້ເຮັດຄັກແນ່ເນາະ ເພາະວ່າມີຄວາມຮັບຜິດຊອບນະ. ຄັນບໍ່ສົ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຄະແນນເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ. Rau tej tus neeg qhov muag no pab tsis tau yus ua dab tsi li, yus mam ua yus xwb. Tsis tau pais tsev los? Ntej los ntej, ua npiaj npab ntsis, ua npiaj npab tas rau. Puas yog koj nrhiav lub no? Koj yuav mus tej na? Kuv yuav los mus tsev xwb phooj ywg. Yog li ces kuv mam coj koj mus tsev. Tsis yog koj coj kuv mus tej yam tsis zoo os. Na, tsis yog na, kuv yuav coj koj mus tsev xwb. Thov txim phooj ywg, yav tas los kuv ua tej yam siab koj tsis zoo rau koj lawm.